Zambia has lost its democracy since the new Dawn government came into power. Is this true? Bacilandako pa Kindly please mingalata. like, share, comment, and Bapresidenti subscribe. balandile ukweba ati aba bantu ba PF n'abamba ukucita group limbi bene bakateka batontonkenye oba UPND batontonkenye filya fyacilandako bamwe ukweba ati party nga yaisa mu government taibwererapo, but basanga ukweba ati panshita balipo generation ya return of old political parties baisamo na PF yambokulako sati hey, they have started regrouping. That's what the president said, that they have started regrouping. So twalaba chinjisha imingalato twambye okulaba kama pamukoshi. Now ukukama pamukoshi means twambye fye okulaba epaya because nabamba okuchita regroup. Ushe democracy mu Zambia natuposa pantu kwaba UPND. Answer awe. Democracy elo ilekoselako muno muchalo. Ine ndefwa elyo nkafumapo. Na shapo aba ichi aba kuchifubu aba mu Zambia they take over. Ifwe ntchito yesu yakulwira ukweba ati democracy is sustained in this country. There must be a robust opposition political parties who should be able to provide checks and effective checks and balances, because ngatakuli democracy twalachita promote dictatorship. Ndemona You did allude to the fact that AFRICOM has been allowed in the AFRICOM offices have been allowed in Zambia. What is the impact of having its offices in this country? Okay, thank you very much. Maybe before I speak to that, I was driving a point ukweba ati iyi imingalato bakateka balefwayo okuleta ku bantu lekeni ipwe nomba because tayatwale fye nango kumo ichingaleta fye imingalato bakateka ba, imingalato balingile okukwata yakubwesha dola, imingalato ba president balingile okulateya yakubwesha omutengo wa bunga, umingalato bakateka balingile okulateya yakubwesha fertilizer, imingalato bakateka balingile okukapa pamukoshi yakubwesha fuel. Ine nkabatotela ukweba ati ishi imingalato shileleta value ku bantu, but nga bamba okukonka ba Given Lubenda, bamba okukonka ba Nakachinda, bamba okukonka ba Emmanuel Mwamba, ninshi imingalato shafye abantu icho balefwaya muntu wakubabwesesha ifi fintu. Bame ba Nakachinda ba Lubinda, by law they are allowed to, with freedom of association, they should be allowed to belong to any political parties of their choice. And from today I want to appeal to government, lekeni tulete imingalato which will bring value to the lives of our people. Umuntu ngato befunde, let us allow the police to operate professionally. The first thing that I saw kuli ba Given Lubinda, baya beba tiyo ba Given Lubinda tabachita surrender diplomatic passport. Chako batwala ku police icho. Teko balembera fye nkalata ati bwesha diplomatic passport number so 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 tukupele ya, ya, ya green. It's as simple as that. Techa kutwala no police. In fact teba police balingire no kuchitefyo. Abalingire okuchitefyo ni ba ni ba insurance office, which is passport office. Unaine wine nalikwete diplomatic passport. Kindly please leave us a comment and let us know what you think. Kindly please like, subscribe, and don't forget to hit the notification button. Travel Life 60. Travel the world and feel your best with Irene.